Bonjour tout le monde, nous allons faire des brocolis aujourd'hui. Il s'appelle Su Chao Xi Lan Hua en chinois. C'est un plat végétarien, facile à préparer, très sain et on n'a pas besoin de sauce chinoise. Mettre les champignons noirs dans l'eau froide et les mettre de côté. Les champignons noirs ne sont pas obligatoires. Couper le brocoli en morceaux. Pour cette partie, j'enlève la peau car elle est très dure et n'est pas très bonne. Ensuite, je coupe l'intérieur comme ceci. Préparez une grande quantité d'eau. Mettre 100 g de sel et un peu d'huile. L'huile va aider le brocoli à garder sa couleur après la cuisson. Quand l'eau bout, mettre les brocolis dans l'eau et chauffer pendant 2 minutes avant de les sortir. Coupez les carottes en lamelles. Coupez les ailes en lamelles. Mettre 4 œufs dans un bol et les mélanger jusqu'à ce qu'il y ait des bulles. À ce moment-là, les champignons noirs deviennent tout doux. Enlevez la partie un peu dure et les coupez en morceaux. Je les remets dans l'eau pour qu'ils puissent continuer à s'adoucir. Chauffez de l'huile jusqu'à ce qu'elle soit très chaude. Mettre les œufs et les couper en morceaux quand ils commencent à se solidifier. Chauffez encore un peu d'huile, mettre les ailes et les carottes, remuez pendant une minute. Mettre les champignons noirs, remuez un peu. Mettre 4 g de sel et ensuite mettre les brocolis et les œufs. Remuez un peu. Ajoutez encore 2 à 3 g de sel. Un peu d'eau et remuez encore pendant environ 2 minutes. Vous pouvez en couder un peu pour régler la quantité de sel. Voilà, les brocolis sont prêts. C'est vraiment un plat facile à réaliser, non? Le moment du cours de chinois. Le nom chinois de ce plat est Su Chao Xi Lan Hua. Su veut dire légumes. Quand on voit ce mot dans les noms des plats, ça désigne un plat sans viande. Chao veut dire sauter, Xi veut dire ouest, occidental, Lan veut dire bleu, Hua veut dire fleur. Xi Lan Hua ensemble dessine le brocoli car c'est un type de fleur bleue qui vient de l'Occident. Voilà, la vidéo d'aujourd'hui est terminée. Bon appétit, à la prochaine!